Madeline, ¿qué estás haciendo? Nada, solo estaba barriendo tu cuarto. Ay, algún día estaré en el lugar de mi madre. Hola, mi amor. Mi amor, ¿por qué no le consigues un empleo a tu hija? ¿Qué pasa, amor? ¿No te sientes cómodo aquí con ella? No es eso, amor. Yo creo que tu hija ya debe aprender a trabajar. Tienes razón, amor. Hablaré con mi jefe a ver si le da empleo en la empresa. Así que te quieres deshacer de mí. Pero no lo voy a permitir. Hagamos una cosa, amor. Mañana le digo que se prepare y la llevo a la empresa para que conozca al jefe. ¿Te parece? Ok. Gracias, amor. Mi amor, ya nos vamos. Estaremos en hora de almuerzo con la niña para almorzar. Le voy a presentar al jefe, como quedamos ayer. Está bien, mi amor. Que te vaya bien. Solo para mi madre y para mí, ¿qué, papito? Que tengas un gran día, Madeline. Espere. Creo que me merezco un besito por ser buena hijastra. Está bien. Bueno, hija, vamos, que se nos hace tarde. ¡Au! ¡Au! ¿Qué te pasa, hija? ¿Qué tienes? ¡Agárrame, agárrame! ¿Qué pasó? ¡Agárrame! Pero, hija, ¿qué te sucede? No sé, mamá, pero de repente me comenzó a doler el estómago. ¡Au! Está bien, hija, no te preocupes, le voy a llamar al ingeniero para decirle que no voy a ir y llevarte al hospital. No, mamá, tranquila, tú ve a trabajar nomás. Yo solo necesito descansar. Si sigo así, le digo a tu marido que me lleve al hospital y tú nos alcanzas allá. ¿Está bien? Está bien, mi mamá. Mire, pero si te sientes mal, por favor, avísale a Johnny. Está bien, mamá. Ve tranquila, no te preocupes. Ándate, ándate. Qué raro, la puerta está abierta. Me pareció ver a alguien. ¡Au! ¡Au! ¡Ay, ay! ¡Au! ¡Au! ¿Pero qué te pasa, Madeline? Dime, ¿qué tienes? Oh, no sé. Creo que mi sueño y el desayuno, papito. Por favor, llévame a la cama. Por favor, Johnny, no te vayas. Cuídame, por favor. Au. No te preocupes, voy a cambiarme. Ya regreso. ¿Qué te pasa? ¿Por qué haces esto? Lo que pasa es que me sentí mal y solo vine a avisarte. Hola, amor. Hola, amor. Siéntate, ya te sirvo el almuerzo. ¿Qué tal tu día de trabajo? Amor, ¿y cómo siguió mi hijo? Bien, amor. Está en el cuarto. ¿Será que la llevo al médico, amor? ¿Qué dices tú? Yo creo que no es necesario llevarla al doctor, mi amor. Mejor llévala a trabajo. A ver, Johnny, mi hija no está en condiciones de ir a trabajar solo porque tú no la quieres ver aquí en la casa. Adriana, no quería decirte esto, pero tu hija no me mira como un papá, me mira con otros ojos. ¿Cómo es posible, Johnny? ¿Que te refieres así de mi hija? Ay, Adriana, yo sé por qué te lo digo, debes creerme. ¿Sabes qué? Ya no me sirvas nada, se me
pasó el hambre. Eso, mamá, no le creas nada. Está bien, Adriana, si no me quieres creer, es mejor que me vaya a la casa. No hago nada aquí. Listo, Johnny, te puedes ir cuando tú quieras, pero yo no voy a dudar de mi hija. Hombres como tú hay en todas partes, pero el amor de un hijo es único. Es mi turno de ofrecerte la luna para que te quedes conmigo, Pepita. ¿Ya estás contenta, Madeline? Eso era lo que querías, ¿verdad? ¡Ay, las llaves, las llaves! No, Johnny. No quiero que te vayas. Quiero que te quedes conmigo. ¿Pero qué estás diciendo, Madeline? Como lo oyes, Johnny. Yo te amo. Y te amé desde el primer día que mi mamá te trajo a vivir aquí con nosotras. ¿Cómo es posible que digas eso, Madeline? Si yo te veo a ti como una hija. ¡Pero no lo soy! Soy una mujer que se enamoró de ti, Johnny. ¿Qué estás diciendo, Madeline? ¿Por qué me haces esto? Perdóname, mamá, pero no puedo cambiar mis sentimientos. Estoy enamorada de Johnny. Entonces era verdad lo que me decía Johnny. Que tú lo acabas. Así es, y me apena que no me quisiste creer. ¿Por qué, Madeline? ¿Por qué me hiciste esto a mí? Yo que soy tu madre. Lo siento, mamá, pero esto es de humanos. Decide si me quieres lejos de ti. Hija, tú ya estás grande. Debes de experimentar la vida. Por el momento déjame a sola. Necesito asimilar todo lo que ha pasado. No sé en qué fallé. No fallaste en nada, mamá. Fui yo quien no supo corresponder a tu amor. Voy a irme, pero voy a volver para ser una buena hija. Hija, llévate mi bendición.